بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nou kontigne nou sapit lor tahrim al-kadhib, la prohibition, lefe ki li haram pou koz manti. Hadith 1545. وعن ابن عباس رضي الله عنهما، raporte par Sayyidina Abdullah ibn Abbas رضي الله عنهما، عن النبي صلى الله عليه وسلم قال، ki le Profet صلى الله عليه وسلم finn dir: من تحلم بحلم لم يره. Selwi ki pretann ki li finn trouv enn rev, ki li fer enn rev, alor ki li pa finn fer rev la. Li pretann ki li'nn trouv kiksoz dan rev, alor ki li pa'nn trouve dan rev la. Kan enn dimoun amenn enn rev, li dir, "Mo finn trouv sa, mo finn tann sa, mo finn rev tel zafer," personn pa pou kapav konfirme si pa li vre ouswa li pa vre. Lerla, si dimoun krwar li ouswa pa krwar li, li depann zis lor konfians ki dimoun fer li. E si enn dimoun, donk, li pou vinn amenn enn mansonz depi dan so rev, personn pa pou kapav demanti li. E lerla, si dimoun pou krwar li, tou dimoun pou al lor mansonz. Akoz sa, li serye, li bien grav pou ki enn dimoun, li vinn dir ki li'nn rev tel zafer, alor ki li pa'nn rev tel zafer. Sirtou ki nou kone azordi, ena, nou kone dan nou din, rev ena enn plas, ena enn plas inportan. Se enn parti de wahi, kouma ti ete dan lepok Rasoul صلى الله عليه وسلم. Se enn mwayin osi par lekel Allah سبحانه وتعالى avoy bann inspirasion, avoy bann informasion a bann dimoun. E se enn mwayin osi pou ki Shaitan vini, vinn zwe avek bann dimoun. Alor, ena dimoun ki li fer, li servi rev, enn kiksoz ki personn pa kapav verifie, pou li gagn lavantaz lor dimoun, pou li gagn kiksoz. Par exanp, kan nou get li dan le plan relizie, ena dimoun vini, vinn fer krwar ki li finn rev tel profet, li finn rev tel wali, li finn rev tel pir, e finn dir li tel, tel zafer, tel, tel zafer. E lerla, nou ena, malerezman, boukou bann dimoun ki naif, ki tom dan sa bann piez la. Alor, Rasoul صلى الله عليه وسلم finn donn warning sever kont sa. Parski ena dimoun ki servi rev pou fer per lezot dimoun, ouswa pou gagn sinpati lezot dimoun, ouswa pou fer lezot dimoun swiv li, ouswa pou gagn enn lintere kelkonk dan dounia. Me mem si pena sa, mem si enn dimoun, par exanp, li pe fer li par badinaz ouswa par ninport ki lezot rezon, alor se enn zafer ki ena mansonz ladan, e mansonz pa trouv so plas, pa mem dan badinaz, ni bann zafer serye. Alor, selwi ki li finn pretann ki li finn rev kiksoz, alor ki li pa finn rev li, كلف أن يعقد بين شعيرتين ولن يفعل. Li pou gagn enn taklif, li pou gagn enn sarz, يوم القيامة, pou met enn sarz, enn responsabilite lor li, pou li fer enn zafer. Ki zafer? Pou donn li de lagrin lorz, شعيرة. Nou kone lagrin lorz kouma li ete. Pou donn li de lagrin lorz, pou fer li fer enn ne avek sa. Pou dir li fer enn ne avek sa. ولن يفعل. E nou kone li inposib sa, li pa pou kapav fer li. Rasoul صلى الله عليه وسلم, limem li dir isi, ولن يفعل. E li pa pou kapav fer li. Donk, lerla, sa se so pinision, e li pa sinp kouma nou pe panse la, me se enn zafer ki bien serye, ki Allah protez nou. Donk, kouma Imam Ibn Hajar, رحمة الله عليه, li dir, kouma dir, pou fer so siplis, pou fer so pinision vinn pli long ankor. Kouma dir, إلى الأبد, à tout jamais. Kifer? Parski zame li pou reisi fer enn ne ant sa de lagrin lorz la. Hadith kontigne, ومن استمع إلى حديث قوم وهم له كارهون, selwi ki ekout koze enn bann dimoun, alor ki sa bann dimoun la pa kontan ki li ekout sa koze la. La, enn zafer serye ankor. Kot pli boukou dimoun parmi nou konserne, ki rev, se ki ekout koze dimoun. Kan de dimoun pe koze, ouswa trwa dimoun pe koze, ouswa enn group dimoun pe koze, e zot pa anvi ki sa koze la, li al andeor sa group la, nou pa sipoze ekoute, nou. Nou pa sipoze pe met zorey pe al ekoute. Apel sa eavesdropping. Alor, zordi, li pa neseserman ki bizin met zorey pou ekoute. Ena fwa, ena bann mwayin kot sa koze la, li vinn ziska nou. Ena social media, ena rant dan konversasion bann dimoun, rant, mo pe dir, dan zot labsans, al rode, al fouye, parski zordi ena boukou mwayin pou record seki pe pase, seki pe dir. Ouswa bann koze la finn al an ekri e enn dimoun li fer, kouma nou dir, li fer spying, li al espionn sa bann dimoun la. Azordi, avek bann mwayin informatik, ena boukou mwayin pou espionn dimoun. Alor isi, ena lespionaz la ki inkli ladan. Kouma Allah dir dan Koran, "Wala tajassasu", e na pa espionn, enn dimoun fode pa espionn enn lot. Bann dimoun pe koze, enn la li al met zorey, li ekoute. Ouswa ena fwa, ena bann dimoun, zot, pou zot gagn sa koze ki zot pa sipoze gagne la, zot pas par bann lezot mwayin. Deza sa li haram, pou li ekout seki bann dimoun pe koze ki zot pa anvi li ekoute. Zot pas par bann lezot mwayin haram, inplik bann lezot dimoun ladan. Al fer bann lezot dimoun report. Hein, get enn kou seki zot dir la, fer mwa kone. Avoy zot lizie, avoy zot zorey laba, atraver bann lezot dimoun. Sa bann lezot dimoun la pou vini, pou vinn report. Alor ki dimoun avek lekel zot inn koze la, li souzantandi ki sa koze la bizin res la. Alor dimoun ale al report. Finalman, sa dimoun ki pe fer reporting la, li osi parey, li ena pese ladan. Parski li pa gagn drwa fer sa. Li pe divilge bann informasion ki pa sipoze. E pa bizin al fer aplikasion sa. Parey kouma copyright, pa bizin al fer aplikasion, al dir sa. Li souzantandi ki kan ou koz ek enn dimoun, sirtou bann zafer prive, pa bizin dir ki mo pa pran sa koze la, mo amenn ayer. Parski si enn dimoun li fer mwa konfians, li koz enn zafer prive avek mwa, mo bizin konn gard li. Bien souvan, li konsern loner dimoun la ouswa lintere dimoun la. Alor, ki arive selwi ki fer sa, ki met zorey, ki ekoute? Subba fi udhunayhi al-anuku yawm al-qiyamah. Yawm al-qiyamah, pou koul dan so zorey, al-anuk, se kouma Imam An-Nawawi rahmatullahi alayhi, li explik nou isi, se ar-rasas al-mudhab, se diplon fonn. Hein, imazinn diplon bouyant e fonn, donk kan li bouyant, li fonn, koul sa dan sa dimoun la so zorey. Ki Allah protez nou. Donk sa, se pinision enn dimoun ki met zorey pou ekout koze ki li pa sipoze ekoute. Konversasion ki pe pase ant bann lezot dimoun, li pa sipoze gagn akse avek sa. Alor, kouma nou dinn montre nou, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, li form parti bote Islam enn dimoun ki li kit bann kiksoz ki pa konsern li. Donk, les bann zafer ki pa konsern nou, sa se dan nou dinn sa, se enn parti nou dinn sa. Trwaziem, wa man sawwara suratan, e selwi ki li fer enn soura. Enn soura isi avek enn sad. Soura avek sin vedir se enn soura dan Koran. Soura avek enn sad vedir enn aparans. Isi, li pe dir enn desin ouswa enn stati. Allah subhanahu wa ta'ala, enn de so bann atribi, de so bann nom, se Al-Musawwir. Al-Musawwir, se selwi ki fer soura. Savedir kan li kree, li fasonn bann dimoun dapre bann form, dapre bann aparans. Allah subhanahu wa ta'ala, li donn form, laparans sak dimoun. Alor, enn dimoun ki li fer soura, donk li pe esey pran sa atribi musawwir la, kouma Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir dan lezot hadith, al-musawwirun, bann dimoun ki fer bann reprezantasion de bann et ki vivan. Par exanp, li reprodwir, ki li dan skilptir, sipa bann stati, ouswa bann desin, li desinn bann et vivan kouma bann dimoun, kouma bann zanimo. Alor sa dimoun la, udhiba wa kullifa an yanfukha fiha ar-ruha wa laysa binafikh. Sa dimoun la pou gagn pinision. Udhiba, li pou gagn azab, e li pou gagn sarz pou, Allah pou dir li, met, pou gagn responsabilite pou li insifle ladan ar-ruh. Kouma Allah subhanahu wa ta'ala finn kree. Kouma Koran dir, li finn fasonn zot, sawwarakum, finn kree zot, lerla finn insifle rouh dan zot, finn met rouh dan zot. Kouma enn zanfan, li forme dan vant so mama, apre Allah met rouh ladan, lerla li vinn enn dimoun vivan. Alor, koumsamem, sa musawwir la, sa dimoun ki pe fer desin bann dimoun, bann zanimo ki vivan, bann zanimo, ouswa ki pe skilpte, ki pe reprezant sa dan lot fason artistik, alor pou dir li, met lavi ladan, met rouh ladan. E biensir, li pa pou kapav, wa laysa binafikh, kouma Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, e li pa pou kapav soufle. Donk, li osi parey, so sarz pou reste lor limem, li pou ale mem koumsa. Donk, la osi, nou bizin fer boukou atansion. Kan nou pe fer bann reprezantasion, pe desinn bann dimoun, pe desinn bann zanimo, alor bizin get bien. Nou kapav desine, me nou desinn bann obze ki inanime, ki pena rouh, ki pena lavi. Ena sertin bann oulama dir nou ki si nou pe bien bizin fer limem, alor nou fer li enn fason kot sa et la, li pa pou kapav vivan koumsa. Par exanp, si pa met latet, ena dir pa met lizie ladan. Donk, sa si bien, bien bizin fer li. Ena fwa, ena bann kontrint, sirtou bann zanfan ki aprann dan lekol ki fer art, donk ena fwa oblize fer li. Me lerla, esey eliminn bann detay ladan, kouma, par exanp, lizie, tir lizie ladan. Me sinon, se enn kiksoz ki a evite. Prosin hadith, 1546. وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال, raporte par Sayyidina Abdullah ibn Umar رضي الله عنهما، قال النبي صلى الله عليه وسلم, ki li dir ki Leprofet صلى الله عليه وسلم finn dir, أفرى الفرى. الفرى, se le mensonge. Enn lot mo pou le mensonge. أفرى الفرى ve dir mensonge ki pli grav. Literalman, se mensonge ki pli manti, si mo tradir li literalman. Selman nou, dan franse, dan kreol, pena konstriksion la, arab koumsa. أفرى الفرى ve dir mensonge ki pli grav, ki pli serye. أن يري الرجل عينيه ما لم تريا. Ki dimoun la, li dir ki mo finn trouv enn kiksoz, alor ki so lizie pa finn trouv sa kiksoz la. Sa se pli gran mensonge ki ena. Enn dimoun, li claim ki li finn trouv enn kiksoz e li pa finn trouv sa kiksoz la. Donk, sa se form bien kler, hadis la, li bien, bien kler. Aster la, kan nou aplik li dan lavi toulezour, nou trouve ki sa bann kiksoz la arive souvan. E nou bizin donk fer boukou atansion. Nou kapav extend sa meaning la. Par exanp, ena dimoun, li pou dir, li'nn tann kiksoz ki li pa'nn tande. Ouswa li'nn trouv kiksoz ki li pa'nn trouve, li'nn lir kiksoz ki li pa'nn lir. Nou kapav, kouma dir, extrapol li pou montre zeneralman ki enn kiksoz ki pa finn arive, ki pa finn ena, e ki dimoun la, atraver so bann sans, pa finn gagn konesans de sa kiksoz la, me selman li vinn dir ki li finn konn, li finn trouv, li finn gagn konesans sa kiksoz la. Sa se le mensonge dan so form pli pir e dan so form pli danzere. Alor nou fer dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala protez nou depi mensonge, ki nou pa vinn bann dimoun ki fer mensonge dan ninport ki fason, ki li dan form pli grav isi, ouswa dan so bann form pli sibtil, kot lerla li vinn pli fasil pou nou tom dan piez, ki Allah subhanahu wa ta'ala prezerv nou, prezerv nou zorey, prezerv nou bann fakilte kont lefe ki nou gagn bann informasion ki vinn devan nou, bann kiksoz ki pou fer nou ditor, bann kiksoz ki pa inportan pou nou, bann kiksoz ki pa konsern nou, ki li donn nou tawfik res lwin de bann kiksoz ki pa konsern nou, e ki Allah subhanahu wa ta'ala donn nou tawfik osi res lwin, nou, nou bann zanfan, nou bann pros, res lwin depi bann kiksoz ki pou fer nou ditor, parmi ladan fer bann reprezantasion. E ki Allah subhanahu wa ta'ala prezerv nou, pirifie nou e pirifie sa ummat la antie de seki nou apel le mensonge. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم.